No, olen onu Intsija ja mis on minu juures siis sellist, mis võiks kellelegi huvi pakkuda, et ma olen töötanud loomaaias. See on üks kõige huvitavam töökoht üldse. Mina olen seal kuskil 70ndate lõpul akvaariumi, terraariumi abina seal tegin puure ja parandasin basseine roomajatele. Pealegi veel see Kadrioru, kuidas öelda, koht üldiselt oli nagu väga soodus, et seal oli rahulik liikluse poolest peaaegu mitte midagi. Ainult tramm üleval, kui keeras, siis krigises. Rööpad tegid sellist häält, nagu oleks kuskil metallitöökoja lähedal. Et juhtus seal muidugi selliseid, kuidas öelda, väga põnevaid asju, nagu näiteks madu võis kedagi seal üllatada oma pea välja tõstmisega kuskil vetsupoti taga või jällegi põgenes mõni loom ära, siis teda käidi kinni võtmas ja tagasi toomas. Ja kaljukitsega oli selline suurepärane vahejuhtum, et nad ei ole ka ise päris seal loomulikus, kuidas öelda, elukeskkonnas ja peavad ka nagu näitlejad seal enda eksponeerimisega tegelema, et siis külastajad ja need tunneksid rõõmu. See oli täitsa meeldejääv, et kuidas ta oli pääsenud oma aedikust välja ja nemad on küllaltki elavad ja hüppavad sealt nuki pealt teise peale ja kõrgemale ja nendele meeldib niisugune turnimine. Ja mitte just kaugel seal Lasnamäel 13-korruselise kõrgeehituse tolle aja mõistes trepikojas seal harrastas ranimist ja teavitati loomaaeda, et on üks huvitav eksponaat meil siin majja siginenud ja aga kitse ei jõudnud veel 9. korrusest kõrgemale ja seal siis loomaaeda töötajad teda tahtsid kinni võtta, aga tema arvas täiesti vastupidist ja hüppas siis sealt läbi nende koridori ja aknaklaaside ja raamide välja ja no muidugi siis arvati, et asi on väga kehva, et ei tea, mis tal viga võib olla, luutkondid purud või hoopis polegi enam eluvaimu sees. Aga üllatust, tal ei olnud mitte kõige vähemaltki viga ja 9. korrus, noh, võite ise ette kujutada, et hüpe oli täitsa viimase peal ja ajad on muutunud, nüüd on muidugi territoorium tunduvalt suurem, aga mälestus sellest vanast loomaaiast tuleb üha selgemalt vahest meelde, kui hakkad meenutama ja mina olen seda mälestustes kanda edasi ja teistelegi rääkida.